Лудорваен ӵош фестивалез радъязы Эстониысь но Комиысь йӧскалык музейёс, Россиысь финн-угор калыкъёслэн лулчеберетсыя центрзы. Ужрадлэн валтӥсь мугез — финн-угор дуннелэсь дауръёс пыр утем узырлыксэ туала амалъёс пыр усьтон. Та фестиваль егитъёслы бурдъёс сётоз тросгес мультфильмъёсын выроны, тросгес асьсэлэсь быгатонлыксэс возьматыны пӧртэм проектъёс пыр, пӧртэм мультимедийной и мультипликационной ужъёсынызы. Okta kalagu manai čakčat jäyrekättä juopmasi čuäggi. Вожвылъяськонэ ыстэм ужъёсты жюри дунъяз вить номинациосъя. Нылпиослы сӥзем мультфильм, авторский, студийный, прикладной анимация но калыклэн кылызъя лэсьтэм мультфильм. Нырысь ик мон туж пайми кыкетӥ классын дышетскись пиналэн ужезлы, сыӵе со и куараен озвучкаез туж тунсыко вал, и аслаз малпанъёсыз туж тунсыко со, авторский шуыса ми сое пусйимы. Туж кельшизы эстон эшъёсмылэн ужъёссы, сыӵе профессионально лэсьтэмын, муресь. Студийной мультфильм номинациын вормиз эстон мультипликатор Прит Тендер. Со 20 ар пала ужа номинация удысын. Та амал пыр художник пӧртэм калыкъёслэн выжыкылъёссыя мультфильмъёс кылдытӥз ини. Анимация пыр вакчи дыр куспын покчиосты но, бадӟымъёсты но калыклэн философиеныз тодматыны луэ, шуэ Прит. Я думаю, что в этих древних сказках, они не такие обыкновенные, которые мы знаем, которые для детей рассказывают, но они более древние. Их тоже рассказывали взрослыми или молодыми людьми, чтобы они выросли. И там есть такие очень странные сюжеты, бывают очень непонятные, там очень загадочные сюжеты. Это меня интересует. Фестивальын мультфильмъёс возьматэм сяна, анимация амалэн ужанъя мастер-классъёс радъямын вал. Озьы ик вераськон мынӥз финн-угор калыкъёслэн мультипликацизылы сӥзем мерлыко сайт кылдытон пумысен. Та фестиваль музейёслы калыкен ужаны выль луонлыкъёс но усьтэ. Ми тыршиськомы котьку но выль амалъёс кутыны ужамы. Туннэ нуналлы та направлениын асьме Удмурт Элькунын нокин уг выры на, вань отдельной адямиос, кудъёсыз лэсьтыло со мультфильмъёсты но, огъя соосты одӥг интые люканы, презентовать карыны нокин но ӧз кутскы на. Ми понна со воксё выль сюрес. Фестиваль кык нунал ӵоже кыстӥськоз. Конкурсэ ыстэм ужъёс музейлэсь коллекцизэ узырмытозы. Азьланяз соосты уже кутыны выль луонлыкъёс усьтӥзы. Пётр Пушкин, Светлана Кибардина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.